Пирӗн анне ӗнтӗ Красноармейски тӑрӑхӗнче унта Шетмӗ ятлӑ шывсем, икӗ шыв юхса выртаҫҫӗ ҫавӑнта ҫуралнӑ 1902 ҫулта ӗнтӗ вӑл Праски ятлӑ пулнӑ. Кӗҫӗн Шетмӗ ялӗнчен Танӑш ялне качча пынӑ сӑвӑ ҫыртӑм, анне ҫинчен ҫыртӑм. Ман анне пире питӗ тӗл пулса калаҫас килет. Тӗл пулса калаҫас килет. Пуҫланать сӑвви мӗнрен. Эпӗ иккен анне выртакан масар патне пырса чарӑннӑ. Тӑратӑп. Ман умра анне вилтӑпри. Анне вилтӑпри. Манна питӗ ҫавӑнтан кӑларас килет. Ман калаҫас килет кӑштах халь хам мӗнле пурӑнни ҫинчен. Унтан ман каҫару ыйтмаллисем темиҫе сӑлтав та. Каҫару ыйтас килет. Анчах та ун тӑпри ҫинче ларакан пилеш те, ун тӑпри ҫинче ларакан ҫӗмӗрт йывӑҫҫи те, ҫавӑн пек симӗс ҫулҫисемпе хускалса илчӗҫ те кӑлараймастпӑр, ирӗк параймастпӑр теҫҫӗ. Тен, вӑл ман ӑшра ҫав каҫа ыйтас туйӑм ҫаплах ҫӳрет-и, мана пулӑшса пырать-и тен тесе шухӑшлап вара хам тӗллӗн.